Olorogun Miguel, thank you for giving me this opportunity. Hey, friend Oshare, now what do you have for me? You know I'm a businessman. I don't have time to waste. Go straight to the point. Congratulations, Chief, for the contract wey you win. Na im make I come, make I come tell you say, as you win this big contract, you suppose invest. As money dey enter, you go dey invest am so that more go dey come. Na im make I wan come tell you about one ogbonge forex investment platform wey dem dey call FX Farms. Why you come dey tell me about farm? Which one be FX Farm again? Ah, Chief Tualisa, I'm not talking about farm o. This one na forex investment company. You know say no be everybody sabi trade forex. So for people wey no sabi trade forex, you go invest your money. Expert traders wey be ogbonge forex traders, dem go dey trade for you. You go sit down yakata, you go dey collect your profit. Dem even get artificial intelligence robot wey dey trade, dey give investors plenty plenty profit. Na so one boy, Akpobaro, come meet me, tell me say one company dey trade forex for Japa Junction. Make I put my money. I carry money put for inside. At the end of the day, we find out say they no dey trade any forex. They just chop our money, close office, run comot. How I wan take know whether this one wey you dey talk dey really dey trade forex? If pikin say im carry first for school, wetin you go tell am, Chief? The pikin dey craze. Na mouth you go take tell me say you carry first? I go tell am make e bring a report card. I like your answer well well, Chief. Any forex investment company wey you see, tell them make dem no use mouth tell you say dem dey trade forex. Make dem bring their report card. Make dem show us their trading performance and statistics for Myfxbook, wey be the verified third-party channel wey dey show the statistics of any forex investment company. Na this trading performance na im I ask them for that forex company for Japa Junction. Dem no gree show me. As I dey ask, Akpobaro dey tell me no need. I ask, Akpobaro say no need. Now we don need wey my 5 million don go. Ew, na true you talk. This your own company, dem dey show their trading performance? Dem dey show their investors every trade wey dem dey make and all their statistics for Myfxbook. No wayo, no hide and seek. Dem even dey give free trading signals to forex traders, and those traders dey trade that signal and dem dey make profit. That's na to tell you say dem sabi trade forex well well. No wayo, with your koro eye you go see everything wey dem dey do. Ah, e be like say this one legit o. For dem to show us as dem take dey make money. No forex company wey dey form investment fit try that thing. E no dey. I'm surprised. This one be like say e good o. But, oh boy, wait. Hope say I no go need to refer people. Bring one, bring two. I'm too old for that o. No, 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 no. You no need to bring people. You fit just invest. Then you go dey get your daily returns. Okay? But if you bring people, the company go still compensate you. But referring na optional. You no need to bring anybody at all, at all. Just invest your money, climb your bed, go sleep. Chief, chief, this one that you quiet like this, hold phone, dey press phone since morning. Hope nothing. You no go understand. That boy, Victor, he introduced me to one investment. I just dey watch my phone, dey see my money dey grow, grow, grow. Chai! Like plant wey dem pour fertilizer. My money just dey grow, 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 grow. Na by look money for phone, you go fit withdraw? E say e dey grow. No be only grow, na ogogoro. Na so my MMM money dey there, still dey grow years after MMM don crash. You don withdraw? I buy you new phone, I buy you perfume. Where you think say I see the money? Na so I come generous. I dey withdraw every day. This one na legitimate forex investment. No wayo. Ogenerukewe na sinejiro. Ogenerukewe na sinejiro. Sinejiro, Sirogene. FX Farms na the baba of all forex investments. If you dey interested, contact Victor on 0803 8494 580. Follow who know road o, make you no fall for gutter. FX Farms na baba.